Si tú tomaras agua del océano, te deshidratarías. Pero hay animales que la beben todos los días sin problema y otros que ni siquiera necesitan tomar agua. ¿Cómo lo hacen? Porque en el océano pasa algo muy curioso. Hay animales que beben agua salada constantemente, otros que no beben nada y algunos que incluso sacan la sal de su cuerpo. Todo depende de cómo está adaptado su organismo. Por ejemplo, muchos peces, como el pez payaso, sí beben agua de mar, pero ¿no les hace daño? La razón, sus branquias no solo sirven para respirar, también tienen células especiales que expulsan la sal. Es como si filtraran el agua todo el tiempo. Además, sus riñones ayudan a eliminar lo que sobra sin perder demasiada agua. Ahora los tiburones lo hacen completamente diferente. Ellos no están luchando contra la sal todo el tiempo. Su cuerpo tiene sustancias que hacen que estén casi al mismo nivel que el océano. Así no pierden agua fácilmente. Y cuando necesitan eliminar sal, usan una glándula especial que la expulsa fuera del cuerpo. Pero lo más sorprendente es esto: animales como la ballena o el delfín casi nunca beben agua. Sí viven rodeados de agua, pero no la toman. Obtienen el agua de los peces que comen. Y su cuerpo también produce agua por dentro. Además, tienen riñones súper eficientes que eliminan la sal sin desperdiciar agua. Y luego están animales como la tortuga marina. Ellas sí pueden beber agua de mar, pero tienen un truco muy curioso. Expulsan la sal por unas glándulas cerca de los ojos. Por eso a veces parece que están llorando, pero en realidad solo están eliminando sal. El océano puede parecer un lugar imposible para vivir, pero cada animal encontró su propia forma de adaptarse, y todo para resolver el mismo problema: la sal.